Lamkai siam mi thupi khat ci pen hei bang e. Lamkai siam mi thupi khat i suahthawh nading i hinkhua bangteng i pom a i bawl ding kisam e. Tuni tam video ah thulu nam thum tawh khawmsanna tomno khat a nei vang. Lamkai siam mi thupi khat ci pen khatna ah nasep hoih le hoih cileh i sep siam ding thupi. Bang dia cileh i sep ding na khat sil khat pen mailam hun a i nuntakpih theih pilna hi zong, sum le pai a leithawh loh siamnate, i sep ding nate tung pan simna i la thei hi zin, hinkhua nasep hoih le hoih cileh i sep siam masa ding thupi hi. Tua bangah i sep siamnate tungah simna i nei tangtang a hileh i sepna khat popo ah khantona in zong a dandanin ei zui dinga sepkawite i thalawh ding ahi hi. A nihna, mite hoih le hoih cileh ei mi thupi khat hi ding. Tua le tamtak dawna khat a ngom thei hi. Ei le ei hei bang mi thupi khat hi thei ding. Lamkai siam